noh , me oleme jõudnud arhailisse askeetlikkusse . Aidu liiva . Aidu liiva , aga vaata noorad . aga see pole juukse . kogu pinnas on sassis . noh , mis sul käes on , Petu ? Läheb ju märjaks ju . see sinikene . sini läheb märjaks ju . ma üritan käsi pesta . käsi . meil on täpselt neli . Astusin piduri peale . Parv , parv , parveke . me ei lugenud seda infot , me peame tagasi minema . mis infot ? mis infot sa ? mis infot sa ei lugenud ? meil on midagi . inimesed lähevad tagasi , sellepärast me ei lugenud . me lähemegi tagasi pärast . ma lasen siia taha otsa peale . me oleme praegu , me ei lugenud infot . mida sa teed ? tõmbame ise ka . minge taha otsa korraga . Nonii , tõmba . ei , me tuleme pärast siit tagasi . ma lugesin seda infot . pärast loeme . aga siit on ära lõigatud see . enne tuli siit ju tee alla , vaata see , kus need kivid on . aga ilmselt nii palju autosid on see kinni jäänud , et . Offroad'i mehed sõitsid siit alla nagu . noh , siin on tõsine . aga siit läheks teine rada , motikamehed on siit . ja siit lõigati jah läbi , et keegi alla ei sõidaks , et . sealt saab ringiga , Uko . Lähme sealt ringiga , sealt saab paremini . siit otse saab , libised alla . Nora . jõudsime tippu . päris kõva tõus . see hööhe siin on . no jätimees paneb seal taga . kõnnime siin puude vahel . no pärast võib ikka ujuma minna , kui tahate . paneme käru sooja . söödavad ka . valmis juba või ? massad on siin , Petu . no õgivad siin täiega . oleme siin . Nõlva peal , kus on hästi palju maasikaid . siit saab alla . no vaikselt lähme jah . alla . mis sa leiad , Kerli ? tule ussiga , Petu , jah .
Käsäkesi. Juba ujus vä? Ma tahan veega harjuda. Ma viin kullese kaugemale. Nüüd mõttes viid, ära tee, mis asja? Ma olen selle mingi triibud seal kuhu peale. Sest on suudisse pikali. Aa, sellest. Sellest laua. Sõu lähme! Nii külm. Aga lõke, nüüd on päris võimalik. Sa ei julge vette mine. Ei. Ära karju, palun. Mis on viga? No hüppa. Hüppa nüüd. No, Kukko, kus me oleme? Ma olen ülesen. Järvel? Järvel? Järvel. Järvel, järvel. Noh, kus me oleme, Petra? Külm on. Ai, tuli. Jordid, Norras oleme. Noro ja Norju saab 20 kraad. Tõmbada kaldale. No jookske. No jookske nüüd kaldale sinna laagrisse. Tšau tšau. Te teete seal?
lähme sealt üle. Oota, ei sinna ei saa visata, kui sa seal ees oled. Keegi ei saa visata. Seda samat nuppu. Ja võtame välja. Meie käisime matskal ära. Kõik puhkavad, palav, Noora ka puhkab. Jau! Jau. Noora, istu. Istu, Noora. Eila. Siin on prügi ja varka. Kõik hakkame ära minema. See on Uku. Kohe teeme lahti. Kõik asjad on korras. Puhas. Niimoodi. Et siin on asju, me hakkame ära minema. Sellepärast on asju. Proova nüüd. Mul on lama sinu. Jaa. Sa nime, kes taab Noorast teha pilti. Jau. Nüüd saab Noorast pilti teha. Kas sa arvad, et mul on tähtel kaasa? Aga miks ei ole? Kas peab olema? Jah. Näe, Noora, vaata siia. Matkale ei põleta elektroonikat kaasa. Ole niimoodi. Pere mees. Ja niimoodi, vaat nii on ilus pilt. Nii on ilus, jah. Ta on uksu. Ei, nii on ilus pilt. Aga ta on nii uksus. Olgu. Nii, hakkame ära minema, pärast teeme veel. Nii, et
äkki sõidu ajal ka vaatame. Võib-olla.